Ini ju guri bondona gorong. Iyo bego dangor bhante age amar Jino bhante. Mui asole siyonottun duri mo guru thaoro dokke do iyun. Bohut bhantere lab peyong. Icche aro abada ari iyo lab pene bohut bises ekkan muhurto bot. Bhante loi do ageyo, Podoji bhantere, tareyo mor ju guri bondona gorong. Ase pase onek jagattun bhante icchon, te Changma bhante na Mog bhante hijeni. Ene siyara sele hi Changma bhante dok dok marwal hoito thei pare bhante, dangor bhante unore bekkunore mui ju guri bondona gorong. Te onek bondhu bandhob nana jagattun bhante icchon di, bekkunore mor antorik tarare je ekka moitri odol bodol gorongor. Tumi jara idu balok din pore dega dekki or, bohut nuo nuo manuj degongor, purono manuj, nuo manuj egottor oyegi. Tomaro suk ok, mongol ok, ei di ekkan hoda hobatte jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Samajik hamani, asole ami do Buddho dhormor guribatte jene je ei dhoronor je ekkan samajik ham hoide ai ar, jemon ei je mela mebban gorana, po ole ghor banile, nuo ghorot porong ole, iyeni purono riti riti hoite Buddho jogodot jonom loleyo, Buddho ekko emon ekko Buddho, te jonom lonei ei dhoronor samajik niyom, riti niti mani jinghani ja ja gurine puno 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 jonmo o pore, sei jonmottun te asole alada ekkan ham gocche. Mane ijeb gotto sele tui judi ajol Buddho dhormo judi hoda hoide oi, iyeni asole amar noyo lage. Bujjo ni? Siyan olode ajol Buddho dhormo an. Te ekko alada ekkan dhormo oi Buddho dhormo. Motamuti iyottun mukto obatte olode asole Buddho dhormo. Karon idikke riti, niti, niyom, kanun Buddho theleyo elo, Buddho no theleyo elo. Je hono somoy pittimit mani hulo jonmo lole bipod apod nana rokom je ekkan songsarot thai hene, se bipod aponattun hene gurine suge thei pari para guri riti niti niyom kanun gurine somajor poribaror jar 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 niyom ekkan gore ude, siyan sababik. Siyan Buddho eleyo obo, Buddho no eleyo obo. Te ikko hi oi? Te porobottite onek manuje hoito ei somajor moddhe tarar ekko ekko leader, tarar protinidhi, tarar murubbi dege dege somajore soson guribatte, somajore bibido guribatteyo bibido bicchej dine somajore nana mittha dristi, mittha dharona loi bibido kiju guri guriyo somajore sidikke porichalona gojjon ai. Bhogoban Buddho olode sommok dristi, te onnanyor dhormiyo bicchaje nana rokom somajor moddhe songskarani, nana kusongskar jatiyo sibabotte somajor moddhe obedor roi jeyegoi. Te Buddho jekke songsarot ene saide, o ma, ei Buddhotto lab goranar poredi judiyo ba te ei somajor nana dristi dharona bicchej nana kijuttun te nijore mukto gurine Buddho oye ai. Hintu puropuri bhabe ei je tomar kusol okusol, ekkan je kusolore bitti gurine judi hono ekkan muktir upai judi hono ham gora jai de oi, te paribarik buro buri hoite guri etton, nuo nuo gotton, ei je niyom kanun, samajik niyomani jiyeni ekkan kusol oi, mane okusol no onei ai. Te se kusol jinissanore Buddho support di, thik age. Mane siyan goro. Iyan ortho ei noi je Buddho do songsar guribar hoye, nek mok obar hoye, puo lobar hoye, songsar barebar, songsarot thenete, Buddho do iyani utsahito gojje, Buddho do iyan mana no gore. Hoito ek dagi sangsarik manuchchune ami mone guri de, Buddho yo iyanor support elo, Buddho iyanore di. Buddho iyani dede olode kusol hamanore guri gurai, siyan je khanto thene siyot thum, iyanoi ajol, iyanoi ses, iyanoi thum no gurine. Jehetu ami ekkan jagat dugot agi, se dugottun mukto obatte do siyanore ontoto support diye pore. Tui je ekkan mok hitte lo porette. Manje judi sugot thele honodin mok lodo noi. Sugot thele honodin puo lodo noi. Sugot thele honodin saguri togedo noi. Sugot thele honodin sompotti tenga poije iyan lagido noi. Karon ekkan je obab, ekkan je lage, ekkan dugore samal dibatte jene aro ekkan jinis lage. Te ekkan obab do, mok no thele songsarot ene siyan ekkan obab. Obab mane siyan ekkan duk do. Aro po no thele sibe ekko obab, aro ekkan je siyan ana pore. Te Bhogoban Buddho senottei ei dugore samal dibatte jene je ek dagi je dugot porana. Ei je manuchchune mui duk pangor hoi se dukkanore samal dibatte utare mare, etare habe, uttun sur gore, ittun dagadi gore, indi mod hai, manje sompotti tenga poije nijor gurine guri suge anibar sai. Nijor sukkanore anibatte jene aro ekko manjore, manjor somajore, manjore duk dine, nosto gurine, onnai ham gurineyo ekko manuj jibon japonotte tara gori udi. Toile Buddho songsar palebatte, songsarore sajebatte jene je ei dhoronor onnai kormo kando onek goron hene, judiyo ba ei samajik kormo kando loi asole Buddho dhormo, nirbano dhormo, je porom dhormoan puropuri alada oleyo kusol guri thebatte jene je iyan poramorso dede. Tumi nege muge ole hengiri guri theba. Tumi bole puo je ekko manuj guribatte jene je tar uddeccho hi, hi babotte guri udana. Ek somoy Buddho upasoke hi gore, mane uttoredi bornona gore, duginedi bornona gore, pugedi bornona gore, pujimedi bornona gore, urdedi bornona gore, toledi goda bije uro habor loi ai. Ei riti niti sa. Toile ei somosto mangolik mongol poribaror sugot thebatte nana rokom riti niti elo. Te Buddho judi siyot, Buddho technique-ani manjore ekkan je gom sikkha dibatte tar poddoti je ekkan buddhir technique-ani hub sundor elo, siyanittun hiju ami bujibar agedi ai. Te Buddho judi hole patto direct, "Ei upasok, tui iyan hi goror?" Bole, "Baba hoye, hoide je sorodik mane bornona guribar lai hoye," hor. Te sorodik bornona guribatte, te sorodik ekka toa bore pujor gocchoni hi? Hengiri, ami je sorodik mane bujede uttor, dokkin, purbo, poschim, urdho, odho. Ei senette siyan guri di ai. Te na, ode gom manuje honodin sidikken gurine, mane dik olode sidikken bornona no gore hoi. Sroddha, somman, puja guribatte jene je mullo dena, dam dena, iyanore asole bujai. Hare hidikke guri mullo dibe? Dik mane hi? Uttorore mullo dibe, doginore mullo dibe, dam dena ai. Tui je ekko mani hulo songsarot baji thele, bana je ekko dik judi sinta gorocche, bana to dikko tui. Jogodot hoide soan dik age hor, siyanore tottun mullo di puribo, dam di puribo hotte. Te se dikko hoito emon oi pare, somajor ekko do gai gai soli no pare, ekko hoito bondhu bandhob sibe ekko dik age, ma bap sibe ekko dik age, attiyo sojon sibe ekko dik age. Noi ni? Bhante. Te mui jodi somaj ekko je dik age, gorot jodi hono gabur, bibido hiju je tomare ham guri don, bol don, sidikke gabur sabur agon, tarayo ekko dik age, mok siyano ekko dik do. Bhante. Te ei je dhormo kormo siyano ekkan dik. Toile ami do dibe ekko bhat hei polle, o mo iyan oi jeyegoi, ar somaje tui hudu muribe na bajibe hono iye nei. Seba. Attiyo sojon hudu muribak bajibak siyan mor hono hedek noi. Bole mor attiyo sojon baba mujjon na bajjon hono hedek noi. Ei dhoronor gurinei je nijor satto lorai gotte gotte ei je amar je ekkan dikkun agon, tarar proti je ekkan mullo dena, somoy dena ami hono somoy no pei. Se karone purbo dik ijebe sidikke gurine mani lobe. Dugi din ijebe ei je ma bap agon, siyano ekkan amar dik do. Anje. Se dikkoyo amattun sa puribo. Bana ek dikke sele no obo. No obo. Ei senette buro buri amolot sidikke hoi jeyonne, ma bap buro buri sana. Te nek mok judi thaide oi, tarar je poribaror moddhe ta mokko hi lage, hi no lage, hi osuk bisuk, siyano sa pore do. Ek dagi do mogor dugor na sugor hissu saman tar na, bana tar satto adai guribatte mok ano. Mui prai dekkong. Hoide, "A tui homole mok lobe gorot ekko mile lage, ei lage, sei lage," mane bibido hiju ham lage hene. Te mok togan, mane mile togan, mile toge togai te gorot anibak, te se haman baji dun, iyan gor, uyan gor. Te uteyo mile oyo togai, sinde gorette, Muiyo gorot bari duk pangor, ei je nego idu gele ekka suk pem mui parapang, mane omuk hamattun bajim, somuk hamottun bajim. Mokkoyo sikkere jaide asole sugor lai. Te udeyo tuai di olode dugottun mukto one mor ekkan nana ham age, era bhat ranana, ei gorana, sei gorana, nana bade tui ekko mok anile mui siyottun bajim. Toile je ekkan understanding, je buja para jinissan ama idu nei, jar karone ete ek uddeccho guri ejer, tumi uddeccho. Toile idu jekke ta uddecchon bebohar gora obo, ei sor suri loi bejal baje, uta loi bejal baje, mui hitte icchong, ei se, sette se mok ani onai mogor suk dugor bujine, se mokkore asole doya gurine tare sa puribo de, ta dikko hi lage, hi no lage, habor subor, tar hi osubida or, tor hi gom or, banye or, nai ni? Bhante. Ei se dhoronor gurine, ei dhoronor Buddho sikke bujeye. Dugin digi jebe bujebe, ma bapunore purbo dik dige bujebe, bondhu bandhob somaj, amar je tor bondhu bandhob ekkan age, tarareyo attiyo sojon ijebe raga poribo, icche je ekkan onusthan guribatte jene je bekkani miline ei dhormiyo onusthan gorana olode ei soan dikkore senette sroddha gora oide. Tui je ekkan icche mela je goror, puro soan digore somajore dakkoj, bondhu bandhob dakkoj, ma bap, attiyo sojon jara jara agon, Buddho ja ja dikkunore mullo dibar, gurutto dibar hoye, se gurutto dinedi ei soan dik asole pujo gorana. Iyan ekkan, judiyo ba Buddho dhormo nirban dhormo noi, hintu somajot baji thebatte manob ijebe hodokkani manobiyo kormo ijebe tui se daittoani palon gorle ei sibere hoide soan dik bondona gorana. Bhante. O, mui do edok din bana bije oro habor loi binge putte udi udi ju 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 guri guri babo iya hoide promise rokka gorong hoide asole bhul. Bhante. Ei idikke gurinei ei riti niti niyom kanun palanayo Buddho ene ei hi gojje bekkunore mane ekkan jar jar niyom niti ani jiyani kusol oi, jiyani gom oi, bhante, siyani rokka guribatte idikken buddhi poramorso di jeye. Haje aja gorong tumi do icche dirghodin jabot. Te sedokke dik jemon ma bap hoda holung, ei je mogo hoda holung, pojim dik, bele bondhu bandhob hoda holung, duginiyo dik, uttor dik bele tar attiyo sojonor hoda holung, te oi je gabur sabur agon, siyon bele ekke nimno dik jiyonore hoi, te urdho dik age dhormo unore gurutto dena, ek dagi hi pele tenga poije majon ole ei bhante tante hudu jebo bihar amar no lage. Oi je ekke bipodot pole dawa dawa je, "O bhante, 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 ekka ashirbad gor." Ei dhoronor mane ekkan he pele mane ekkan puri pelan noi diye, ei soan dik hoi dilunge ai de. Bhante, bhante. Ei dhormo kormo are hoide mane ekka ure dik ijebe tui mani lobe. Tara olode amar suge duge ashirbad. Dhormo ikko ikko dayogore honodin jibon muri geleyo tore mane obhisap dinedi tare dugot ami sinta guri nuaribo. Bhante. Ma babe jengiri gurine puo saba ekkan oleyo je ekkan, hintu dhormo mane ikko je doya thebo. Ei je somajor adamor manuchchune je bhante senette sob somoy mane ure dik ijebe tarare ekkan sob somoy bhante dagi, bhikkhu sromon, hudu agon, hi padon na no padon, suge agon na duge agon, maje moddhe sedokke guri tatta toloj lona, somporko ragana, seni do je tumi ekkan je dhormo loi poribej piyo hene, siyan dirghodin je age ijebe icche bhante dagiyo tumare gurutto dinei idu elo. Bhante. Ei soan dik poripunno gurine mane hulo judi ekko judi kormo sompadon gurine jinghani pale para jai hotte nirbano dhormo none samajik sangsarik dhormoyo je kusol kormo gurine ta jinghaniye ontoto bhalo ekko jinghani hade paribo bilini Buddho tumare sedokke sundor upodes diya oye. Haje tumar paribarik jibonor sugotte, tara jara ashe pashe manuj ecchon tara sugotte mongolotte onek kijur moddhe edikke ekkan je tumar Buddho hodaloi somajor hamani guri guri jana, iyano Buddho judiyo ba nirbanot nijebar siye bekkunore dugottun mukto obar, hintu kichu kichu khetre tarar emon ekko somajor je songsarot bekkune sittun uddar ona sombhob noi hene, oye uddar judi oi nuaro deo, ontoto je jaganot ago, siyanore gom guri tele ontoto kusol gurine guri bobissodotte ekkan muktir upai ijebe tumi siyandoi gom ham guri pariba hene, mane jinghani punyo aneloi sidikken paribarik sangsarik jibonot o ekkan gom ham guri para jai hene siyan ekkan poramorso ai Buddhor de. Ei poramorso loi, ei buddhi loi, te tumiyo nije jinghaniyanor lorai gotte je ekka majon ona, tenga poije lab gorana, suge thana, Lorai gotte, gotte, gotte jinganir hokke ei soan dik ekkan digo puri purono guri no pare, muri gelogoi, hissu no olo. Siyan do no obo. Senette sob somoi sidikke gurinei tui jidu thede sat, jengiri thede sat, sob somoi nijo kormoanore gom gora jai kina se poddotibo nitto theory bo hamot lageba ei poribarot. Te tore bitti gurinei icche bohut manuj je egottor olak, te paribarik songsarot thele ei dhoronor punyo hamene nije jibonanore je gore tuli pare siyano sunilak. Te sob somoi hiyongot jebaro hudu age o. Te je jidu theda sat hoito edikke Buddho nijo mono bidire tenei te dole dale sikke rokka guriba, te gome dale theba. Puo sai attiyo sojon gyati borgo je iyot egottor onei ecche je punyo ham mangolik kormo sompadon gojjo. Ei punyor phole tomaro suk ok, mongol ok, dugottun mukto ok. Jara ei punyo kormo lab gurinei guri jara gyati gutti attiyo sojon onek muri jiyondoi pani dalinei tarareyo utsorgo gurinei ei punyo lab gurinei tarayo sugi odok, tumiyo sugi o, ontime nirban labor hetu ok. Edikke punyo dan, ashirbad bitoron gurinei mohodan thum guri dilo.